This is Daily Rohingya News brought to you by Burma Times. Aziya 3 tarík Jun 2015 buidbaror hóbor. Añí Abu Azzam Arkani. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Burma Times Daily News ottu hóboror surki. Hotodin age Bormar nebiye Hangri Cuangottu ze butgán dóijjil, híanor mazé zedún manúic asé, híinoré beggúnoré loiyaré Mongdur mazé wafes ainné. Aziya Junor 3 taríkor din Australia, Malaysia ar Japan dec iínor mazé asé dé Rohingya ókkole, zibá Rohingyar Black Day asé, Junor 3 tarík 2012, ibáre kessú muúntu rakíyaré duniya aibó dé nosól, ziín Rohingyar mustakbelor mazé aibó, híine zani fare fán uggúa yadgár din campaign goijjé. Burma Times Daily News ottu hóboror kúlasa. Hotodin age Bormar nebiye Rengunor lamattú Hangri Cuang diyar dhákottu ze buththán dóijjil, buth híanor mazé 735 zon foijjonto manúic accíl. Manúic híinoré beggúnoré loiyaré ehón aziya Mongdu Cúdafara Háiyang Halír gáñthor mazé ainné dé hían maincé deikké. Ehón ehón héçe hon hálotot asé ar hítara manúic híinoré keén goríbo dé yían honíkka hoói nofaré dé híanolla bóliyaré becá-becí perecanor mazé asé. Eddúr hóbor faiyé dé buth híanor mazé 735 zon manúic asé dé héttu 67 zon foijjonto maiyafuain ar 12 zon foijjonto gurafuain dé hían faiyé. Aró 100 foijjonto Bangladecór manúic ar baki manúic zedún asé beggún Rohingya dé híano hoói faijjé. Ehón hítararé keén goríbo ar hítarar sáñte ki gorér nogorér iín kessú hoói nofaré. Ar hotodin age ze buth ekkán dóijjil, buth híanor mazé yó ziín Rohingya ókkol accíl iínoré háñzai feláiye, ar ziín Bangladecór manúic asé híinoré duniyar muúntu manúic ziín doriyar mazé moredde bácedde asé, iín Bangladecór manúic dé hían Bormar hókumotor torfóttu fousar goijjé. Ehóno buth yíanor hálot hondilla óibo dé, ar ze manúiccín asé hítararé ki gorédde nogorédde yíano hoói nofaré dé híanolla bóliyaré hás gorí becá-becí manúic ókkol perecanor mazé asé bóliyaré hóbor diyé. Aziya 3 tarík Jun 2015. Yar 3 bosór age 2012 3 tarík Junor din endilla uggúa din Rohingyalla bóliyaré ainné. Bormar mazé zedún Buddhist dórmo mane dé koum asé, beggún miliyaré takriban 60 bosór foijjonto mehénnot goijjé. Ar 70 bosóror matár mazé din ibáre hítara cúru goijjé. 1942or mazé ekbar Rohingya ókkol, hás gorí Bormar mazé asé dé Musolman ókkol duniyaittú fúrai félaibálla bóliyaré goijjíl. Ar mottó héette kamiyab no, ar ebbar 70 bosór zedin furaiyé, hédin abbar hítara cúru goijjé dé 2012 Junor 3 taríkor mazé. Ibá Bormar mazé asé dé oinno Musolman ókkol, ziín Rengunor mazé asé, héndilla hodún Tabligor jamaat Arkanor mazé accíl, héttu wafes zaibar cómot mazé ekkán zagattú hítara hótom goríyaré zedún Bormar mazé Musolman asé, beggúnor lowór mazé ekkán din kayem gorí diyé, ziyán Junor 3 tarík 2012. Ibáre muúntu rakí zedún aibó dé nosól asé Rohingya ókkol ar Bormar mazé asé dé Musolman ókkol, iínoré yad rakíbolla bóliyaré kessú activities ókkol ziín Rohingyaré basaibólla, Rohingyar endilla mehénnot gorédde asé, endilla Japanor mazé, ar Malaysiar mazé, Australiar mazé, oinno oinno muktalif decór mazé mehénnot goríyaré aijja din ibár sáñte Rohingyar uggúa Black Day ar Rohingyar uggúa Memorial Day bóli hoóiyaré ham gorédde báiyaindóre duniyar mazé zedún niki Rohingya ókkol asé beggúnor torfóttu cúkuriya ada goijjé. Aziyar hóbor eddúr, incáallah onorálla mumikká aró noya noya hóbor loi házir óiyum. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.